gwrthwyd yn dywyll i weld yn Now, o'n i fod iawn yn dwy gars, oedd dy bywyd yma. O, I see. Wel da. Ni ddim yn gweithio yn chi, dwi'n gwybod. Wel, mi nain os oes rhaid. Ydy yw. Dwi'n meddwl os oes rhaid. Mi nain os oes rhaid. Os mae'n eich bod. O'n i'n gweud wrth i fi ddod, o mae o'n i'n gweud wrth i fi ddod, chi oedd yn missing links. Siôn bed. O, reit. O, what a thing. Nid family tree yr eglwys yn You missed the best name. With a face in the box. She stood up on the box and was on Oh, well, it's like it's motivated.
Wel, da chi gyd, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dda i gael eich cwmni chi, ac yn arbennig ambell i ymwelydd yn ein gweithni croeso cynnes i chi. Cwbl o gyhoeddiadau. Yn anffodus, bydd na ddim paned ar ôl yr Oedfa. Mae'r canllawiau'r Llywodraeth wedi newid erbyn heddi, a dyna pam mae'n chydig bach fwy o bellter rhwng pobl, ac un o'r goblygiadau hynny yw bydd na ddim paned ar ôl un o'r fawn yn y cyfnod nesaf yma'n anffodus. Does yna ddim Oedfa prynhawn yma, ond gael bwysleisio eto os nag oes cynlluniau gyda chi, neu os ych chi ar eich pen eich hunan ac eisiau chydig o gwmni yna, plis rwy'ch gwybod, gysylltwch â fi neu Catrin. Byddwn ni ofyn bod fe yn eich cael chi draw neu yn trefnu wneud rhywbeth fel bod neb yn unig heddi. Does yna ddim cwrdd gweddi nos Fawrth, yr wythnos hon, ond bydd gennym ni ein oedfawon arferol ni dydd Sul nesaf. Dewi a Rodri fydd yn arwain yr oedfawon hynny, sa'n siŵr pa ffordd rownd, sa'n credu bod nhw wedi penderfynu eto pwy sy'n y bore a pwy sy'n y nos, ond nhw fydd yn pregethu. Ac erbyn Sul nesaf, y tebyg yw, gan bydd yna fwy o bobl eisiau dod i'r Oedfa, bydd rhaid cofrestru eto, bydd rhaid bwcio eich lle fel bod ni'n gallu gosod ychydig o drefn ar lle mae pawb yn eistedd. Wel, na i wedi, yna ni gyflwyno yr Oedfa nawr i'r arglwydd. O Dduw ein tad, a thad ein arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti, unwaith eto am ddoe, ac am y cyfle arbennig gafon ni i fyfyrio ac i ddathlu genedigaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n diolch, yn diolch am y gwaredwr, yn diolch am yr un wnaeth adael ei ogoniant a dod i'n byd ni, dod yn faba, dod mwyn achub rai fel ni. A dad, ni'n gweddio nawr yn neud i barhau i'n atgoffa ni, a pwyso ar ein calonau ni, ryfeddod beth wnaeth yr arglwydd Iesu'n dod yn ddyn. Cymryd cnawd, dod yn berson mwyn marw dros bobl fel ni. Ni'n diolch am hyn. Ac ni'n diolch nawr, a bore Sul, dydd cyntaf wythnos, ein bod ni yn gallu dod yn hyd i gofio fod yr arglwydd Iesu, yr un a fydd farw, wedi cyfrogi. Fod nid yn unig wedi aberthu ei hun a roi ei fywyd i lawr, ond fod wedi cymryd ei fywyd yn ôl unwaith eto. Fod wedi atgyfodi, fod wedi ennill y buddugoliaeth, fod e'n fyw yn awr. Ac arglwydd, ni'n diolch felly bod e'n resymau ni i ddathlu ddim yn gorffen gyda'r Nadolig, ond na, maen nhw'n parhau. O ddydd i ddydd, mae gennym ni reswm i roi diolch ac i dyfolu di ac i ymddiried yno ti. Arglwydd, ni'n gweddio nawr dros rhain yn plith a falle sydd yn gwynebu sefyllfaoedd anodd. Ni'n gwybod bod y rai yn galaru a rai efo teuluoedd sydd yn sâl ar hyn o bryd. O arglwydd, ni'n gofyn byddai di'n agos iawn at nhw. Yn cyflwyno rhain sydd efallai wedi bod yn unig dros y dyddiau diwethaf ac gofyn yn ei di bod yn agos at nhw ac ysuro nhw a roi bendith dy bresenoldeb di iddyn nhw. A dad, i'n gweddio os yn byd ni. Byd llawn tywyllwch, byd llawn galar. Clywed am newyddion am ymosodiadau terfysgol yn digwydd ddoe. Pob math o drychinau bedd aeth arglwydd, a ni'n gwybod mae'r unig
Yr unig obaith sydd gan y byd yma yw'r arglwydd Iesu Grist. O, Dad, gad i do lein i di lywyrchu yn y tywyllwch heddiw os gweli di fod yn dda. Dad, bydd gyda ni nawr, bydd gyda gweddill yr eglwys, rai yn methu bod yma, rai yn teithio ar hyn o bryd, i ni'n gweddio bod ydy'n agos at bob un. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Nawr, bore yma, chydig o'n newid i'n trefn arferol, fi'n mynd i roi'r cyfle i chi i ddewis beth ni'n canu. Dros y Nadolig, fi'n cael y fraint o ddewis y carolau i ni'n canu yn yr ar fwyaf o'r Oedfa. Ond chwarae teg mae Steve di cytuno, dwi ddim yn rwydd i chwarae a cyfeilio on the spot fel petai, ond mae Steve yn barod i drio chwarae beth bynnag i chi'n dewis. Felly, pwy fydd yn hoffi, sy'n rhaid i roi reswm yn iawn sy'n rhaid i ddod lan i esbonio yn y dymu fel yna. Os na garol ni ddim di canu, i chi di gweld eisiau i chanu, neu os na rhywbeth ni ond di canu unwaith, a chi'n teimlo bod angen i chanu hi'n fwy aml. Pwy sy'n eisiau dewis rhywbeth i ni ganu? 30. 30, diolch Rhian. 30, Hosanna, Hallelujah. Fe anwyd brawd i ni. Fe dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calvary. Hosanna, Hallelujah, brawd ffyddlon di-wahan. Brawd, erbyn dydd o galedig. Brawd yw mewn dŵr a phan. Hyfryd, diolch. Mae ni sefyll i ganu, ond os newch chi gadw'ch masgiau chi mlaen wrth i ni ganu. Hosanna
dewis yna, dewis addas iawn a gweud y gwir ar gyfer ein testyn i'r bore yma. Swn i'n darllen o lyfr y datguddiad efo'n gilydd bore yma. Ac wel, oedd y garol yna yn doedd yn tynnu at ei gilydd y tensiwn yma, ond yr gwrthgyferbyniad yma sydd dyn ni ym mherson yr arglwydd Iesu. Mae'n frawd i ni. Mae'n dod yn un ohono ni. Mae'n ein cofio ni, mae'n gallu cyd-ymdeimlo gyda ni. Ac eto, mae'n gadarn a mae'n gryf. Mae'n fuddugoliaethus, mae'n graig i ni'n gallu sefyll arno fe. Ni'n mynd i fod yn meddwl am y gwirioneddau hynny gyda'n gilydd bore yma. Wrth ni droi at datguddiad Ioan. Ac i fi mynd i ddarllen y bennod ar ei hyd. Dyma'r ein Duw ni. Dyma'r datguddiad a roddwyd gan Iesu Grist. Fe rhoddwyd iddo ef gan Dduw mwyn iddo ddangos i'w weision y pethau mae'n rhaid iddo digwydd ar fyrder. Fe gwnaeth yn hysbys trwy anfon ei angel at ei was Ioan. Tystiodd yntau i air Duw, ac i dystiolaeth Iesu Grist, trwy adrodd y cwbl a welodd. Gwyn ei ddydd y sawl sy'n darllen, a'r rhai sy'n gwrando geiriau'r proffwydoliaeth hon, ac yn cadw'r hyn sy'n ysgrifenedig ynddi, oherwydd mae'r amser yn agos. Ioan, at y 7 eglwys yn Asia. Gras a thangnefedd i chwi. Oddi wrth yr hwn sydd, a'r hwn oedd, a'r hwn sydd i ddod. Ac oddi wrth y 7 ysbryd sydd ger bron ei orsedd. Ac oddi wrth Iesu Grist, y tyst ffyddlon, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw, a llywodraethwr brenhinoedd y ddeiar. I'r hwn sydd yn ein caru ni, ac am ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waith, ac am gwnaeth yn urdd brenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad iddo ef o'r gogoniant a'r gallu byth bythod. Amen. Wele, mae'n dyfod gyda'r cymylau. A bydd pob llygad yn ei weld, ie, a rhai a'i trywanodd, a bydd holl lwythau'r ddeiar yn galaru o'i glegydd ef. Boed felly. Amen. My fi yw Alpha ac Omega, medd yr arglwydd ef. Yr hwn sydd, a'r hwn oedd, a'r hwn sydd i ddod, yr holl a chi. Yr oeddwn i, Ioan, eich brawd, sy'n cyfranogi gyda chwi o'r gorthrymder, a'r brenhiniaeth, a'r dyfalbarhad sydd i ni yn Iesu, ar yr ynys awyr Patmos, ar gyfrif Caerdydd a dystiolaeth Iesu. Roeddwn yn yr ysbryd ar fydd yr arglwydd, a chlywais y tu ôl i mi lais uchel fel sŵn utgon yn dweud, ysgrifenna mewn llyfr yr hyn a weli. Ac anfon ef at y 7 eglwys, i Ephesus, i Smyrna, i Pergamos, i Thyatira, i Sardis, i Philadelphia ac i Laodicea. Yna troes i weld pa lais oedd yn llefaru wrth ddydd. Ac wedi troi gwelais 7 gan bwllbrennau. Ac yng nghanol y canwyllbrennau un fel mab dydd. A'i wisg yn cyrraedd hyd ei draed. A gregus aur am ei ddwyfro.
Roedd gwallt ei ben yn wyn fel gwlan cyn wyned ar eira. A'i lygaid fel fflam da. Roedd ei draed fel pres gloi, fel petai wedi ei buro mewn ffwrnas. A'i lais fel sŵn llawer o ddyfroi. Yn ei law fe roedd ganddo 7 seren. Ac o'i enau roedd cleddyf llyn daibiniog yn dod allan. Ac roedd ei wyneb yn disgleirio fel yr haul yn ei ateb. Pan welais ef, syrthiais wrth ei draed fel un marw. Gosododd yntau ei law fe arnat, a dwedodd paid ag ofni. Na fi yw'r cyntaf a'r olaf, a'r un byw. Bu'n farw, ac wele roedd yn dduw byth bythoedd. Ac mae gennyf allweddau marwolaeth a Caerdydd. Ysgrifennir felly y pethau o welais, y pethau sydd a'r pethau sydd wedi bod ar ôl hyn. Dyma ysturdirgel o 7 seren a welais ar y llaw dde, a'r 7 gan 8 brenair. Angylion y 7 eglwys yw'r 7 seren, a'r 7 eglwys yw'r 7 gan 8 brenair. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Wel, cyfle i rywun arall i ddewis Carol ar ein cyfyrnu. Rwy'n noffi awgrymu rhywbeth i ni ganu efo'n gilydd. Yn amlwg, neu byddwn wedi gweithio rhywbeth yn barod. Pwy sy'n ewch? 54. Diolch, Liz. 54. Rhyfedd gan angylion. Rhyfeddod fawr yn olwg chwith. Gweld rhofwr bod, cynhaliwr helaeth a rheolwr pob peth sydd. Yn y presed mewn cyfachau. Mae heb le i roi ben i lan. Ac eto disglai'r lir gogoniant yn ei addoli yn arglwydd mawr a beneddolan wych eto nhw. Diolch beth a chanmil diolch tra bo ynodd chwith. Am bod gwrthrych i'w addoli a thesgyn can i bara beth. Yn fy natur wedi dentio fel y gweilo o ddynolryw. Ddyn bach, yn wan yn ddinew, yn anfeidrol wir a bywiol Dduw. Hwna'n ei sefyll i ganau. Oh,
arglwydd. O arglwydd un Duw. Rydyn ni droi at y ti yna. Dy geisio di mewn gweddi. I ni'n cael atgoffa ein bod ni'n ystyr yn ddigon tebyg i'r apostol Ioan. Yn dweud i fod ar fydd yr arglwydd yn yr ysbryd ac arglwydd i ni yn cwrdd y bore yma i ar fydd yr arglwydd, dydd cyntaf yr wythnos, dydd yr atgyfodiad. Ac ni yn nesau at y ti arglwydd yn nedd ysbryd glân di. Yr ysbryd glân a roddwyd i ni a dywalltwyd ar dy eglwys di gan yr arglwydd Iesu Grist. Wedi iddo fe y Meseia, yr Eneiniodd, gwblhau ei waith ac esgyn yn ôl i'r nid. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti yn awr am y datgyddiad rhyfeddol yma. Nes i roi i Ioan. Ac mae Ioan yn dweud bod wedi derbyn y pethau hyn ein mwyn ni. Mwyn i trosglwyddo nhw, eu pasio nhw ymlaen i dy bobl di. Ac i ni'n gofyn felly nawr wrth i ni ddod ac wrth i ni ddarllen dy air di gyda'n gilydd. Wrth i ni ddod ar y dydd hwn yn nerth dy ysbryd glân di. Wrth i ni ddod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gofyn arglwydd arnat ti i siarad â ac i wneud dy bresenoldeb di yn amlwg i ni. Dad, dyma ni wedi bod yn ei ddathlu dros y Nadolig. Y ffaith bod yr Emmanuel, Duw gyda ni wedi cyrraedd. Ac arglwydd, ni ddim eisiau i hynny fod yn rhyw deitl gwag. I ni ddim eisiau i hynny fod yn rhyw syniad athronyddol yn ein pen ni. Na arglwydd, i ni eisiau ei brofi y bore yma. Ni eisiau clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. I ni eisiau ti i gymryd dy air di dy hun a'i osod yn rymus ar ein calonau a meddyliau ni arglwydd ac dangos i ni yr hyn rwy ti am i weld fel ymateb yn ein bywydau ni. O arglwydd. Dangos i ni fwy ohono ti dy hun. Gallwn ni'n atgoffa ddoi arglwydd bod dy efengyl di, dy newyddion da di yn cynnig pob math o bethau hyfryd. Ond bod ni ddim i feddwl am y pethau hynny fel petai ar wahân oddi wrth y ti oherwydd ti dy hun yw y trysor yma. Ti dy hun yw ein gwobr ni. Ti yw y peth gorau, yr un gorau. Ac arglwydd, ni'n diolch am hyn, ni'n diolch i am y bennod yma o dair ni newydd i ddarllen a'r disgrifiadau gwych yma, gogoneddus yma sydd gennym ni o'r gwaredwr. Ac ni'n gofyn, neu di'n helpu ni nawr a llyged ffydd i weld, i wrando, i gredu ac i ymateb yn gywir i dy air. Arglwydd, helpa ni nawr. Mae'n cyffesu falle bod y tymor yma wedi bod ni'n anodd. Llawer yma dan straen, llawer wedi blino yn lan. Angen gorffwys. Ni'n gofyn i di roi hynny i ni. Ond dwi'n gofyn i di helpu ni nawr bore yma i orffwys efo ti. I
I gael ein amrywion ysbrydol genedlu. Ac ie, dwi'n wrth i ni feddwl ymlaen nawr, wrth i ni weld y blwyddyn newydd ar fi'n dechrau. Ac unwaith eto arglwydd cymaint o ansicrwydd, i ni gofyn am dy gymorth. I ni yn gofyn am darweiniad, yn gofyn am doethinau, yn pob dim rydyn ni'n wneud, i fel eglwys ac fel unigolion. O da, derbyn ein mawl ni am diolch ni felly. Bydd gyda ni. Weddill yr oed gwahanol. A mi'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Swy'n arall eisiau dewis Carol i ni bore yma. O, yn glywes i 23 gyntaf. Ie, dwi'n iawn. Na ni gan i 23, a wedyn pwy bynnag oedd y llais arall, ac yn siŵr mae chi o'r cyntaf i weiddi ar ôl y bregau. Dyna un cyflawr. 23. Draw yn hawelwch Bethlehem Dref. Baban bach yn geidwad fi. Doethion o ddaeth i weled ef, a chanodd angylion uwch ei dref. Draw yn hawelwch Bethlehem Dref, baban bach yn geidwad fi. Mae'n ei sefyll i gan. Beidl, felly cadwch i ar agor ar y bennod yna, datguddiad pennod 1. Nawr, wythnos diwetha,
Nes i ddyfynu sawl can nadoligaidd poblogaidd. Ac dyma un arall i chi, falle bod chi wedi clywed dros yr wythnosau diwethaf yma. Oh, I wish it could be Christmas every day. Sa'n gwybod beth chi'n meddwl o'r gan yma? Sa'n gwybod beth chi'n meddwl o'r syniad tu ôl i'r gan yma? Ydych chi eisiau bod hi'n nadolig bob dydd? Falle bod rai o'r plant yn dweud, yeah, please. Falle bod rai oedd yn brysur yn coginio, neu yn lapio wrth amregion, ac yn y blaen yn dweud, dim diolch. Nawr, mi siŵr bod yna rhywbeth yn apelio yn y syniad yma. Wrth gwrs, fi'n gobeithio gafodd pawb ddiwrnod da ddoe. Mae'n bethau braf iawn i mwynhau ar ddydd Nadolig, a felly fi'n siŵr bod yna rhan ohono ni sydd eisiau hynny bob dydd. Ond wrth gwrs, y reality yw, dyw e ddim yn bosib, ydy e? Mae bydd Bwys San Steffan heddi, mae'r Nadolig drosodd, mewn un ystyr gallwn ni ddweud bod e mor beth i ffwrdd heddi ac y gallai fe fod tan y flwyddyn nesaf. Nawr, fel Cristnogion, mae'n bwysig bod ni yn meddwl am hyn. I ni'n dathlu'r Nadolig. I ni wrth ein bodd ar Nadolig mewn un ystyr fel Cristnogion, i ni'n dathlu'r Nadolig yn fwy ac yn llawnach na neb arall. Oherwydd i ni, nid jyst yn cael y pethau mae'r byd yn mwynhau, fel y twrci a'r anrhegion, i ni yn dathlu y peth go iawn, y real deal, gwir ystyr y Nadolig. Nawr bod Nadolig drosodd, beth i ni'n gwneud? Wel, yr un ystyr, mae'n bwysig bod ni ddim yn anghofio'r Nadolig. I ni ddim yn gweud, wel dyna fe, mae e drosodd ac yn ei adael ar ôl. Ond mae'n bwysig hefyd bod ni ddim jyst yn aros ar ddydd Nadolig. Mae'r tensiwn yna. Ni ddim yn anghofio amdano fe, ond ni ddim chwaith yn byw ein bywydau fel mae Nadolig yw y stori i gyd. Dyna mae cymaint o bobl yn ei wneud, yn dyfa? Maen nhw'n falle'n barod i fynd i ryw Oedfa, yn barod i fynd i ryw noson garolau, maen nhw'n hapus i feddwl am y baban Iesu yn y presedd, ond dyn nhw ddim eisiau mwy na hynny. Be fi eisiau ni weld bore yma yw hyn. Mae yna fwy. Mae Nadolig yn wych, mae'n holl bwysig, mae'n hanfodol, a sy'n eisiau ni gael drws ar y Nadolig fel petai, ond mae yna fwy. I ddechrau ten, yn ei feddwl am, wel, pwysigrwydd parhaol y Nadolig. Y ffaith bod ni bore yma, bod Nadolig drosodd, i ni'n dal i addoli yr un arglwydd Iesu Grist. Mae'r bennod yma, penod cyfoethog yma, mae'n llawn cyfeiriadau at Iesu, yn dydy. Yn arbennig hanner gyntaf y bennod. Mae yna llwyth o ddisgrifiadau gwahanol, ond mae Ioan fel petai'n pwysleisio enw Iesu. Adnod 1, dyma'r datguddiad a roddwyd gan Iesu Grist. Adnod 2, tystiolaethau iaith yw ac i dystiolaeth Iesu Grist. Adnod 5, oddi wrth Iesu Grist y tyst ffyddlon, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw a llywodraethwr brenhinoedd y ddeia. Ac yn adnod 9. Oeddwn ni, Ioan eich brawd, sy'n cyfranogi gyda chwi o'r gorffrynder a'r brenhiniaeth a'r dyfod a'r had sydd i ni yn Iesu, ar yr ynys awyr Patmos ar gyfrif gair Duw a thystiolaeth Iesu. Iesu, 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 Iesu. Mae rhaid i gofio yn pwy sy'n ysgrifennu. Ioan, un o ffrindiau pennaf yr arglwydd Iesu Grist. Un oedd yn adnabod Iesu o'r cystal â ni. A mae'r Iesu yna oedd Ioan yn ei nabod.
Yr Iesu yna, nath Ioan treulio'r holl blynyddoedd hynny yn ei gwmni, yn byw gyda fe'n, bwyta gyda fe'n, gwneud popeth gyda fe. Mae'r Iesu yna, i ni wedi bod yn clywed amdano, yr un gafodd ei eni o fair, yr un gafodd ei osod i orwedd mewn preseb, mae yr un fath hefyd. Dyw heb newid. Just achos bod yn Nadolig drosodd, mae'r un Iesu yn cyflwyno'i hunan i ni y bore yma. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny, chi'n gweld. I ni yn sôn am yr un Iesu. Yr un yma gafodd ei eni, yr un yma tyfodd yn ddyn, ac yma yr un ni'n darllen y disgrifiadau rhyfeddol yma amdano fe, ond yr un person i ni'n sôn amdano fe. Os yn Nadolig, fi'n siŵr bydd chi'n gweld teulu, ffrindiau ac un o'r sylwadau sy'n aml yn cael ei wneud, yn arbennig am y plant yw, edrychwch faint maen nhw wedi newid. Maen nhw wedi seithi lan, maen nhw wedi newid ers i fi weld nhw diwetha. Mae'n hynny wir yn dydi, mae'r plant yn tyfu, maen nhw yn eiddfedu, maen nhw yn datblygu. Ond yr un person i nhw, hynny yw, beth ych chi'n gweld yw, maen nhw wedi newid cymaint, o'ch chi dal yn adnabod nhw. Mae'r un peth yn wir am yr arglwydd Iesu Grist. Os ni'n gofio hynny, y baban yna, yn y presau, yr un a tyfu yn fachgen, y bachgen a dyfodd yn ddyn, yr un Iesu ni'n sôn amdano fe. Os ni'n peidio dros roi mewn rhywbeth o bocs adeg yn Nadolig, yr un person yw. Mab Duw, y Duw ddyn. Yn ei lythyr at y Philippiaid, mae'r apostol Paul yn ysgrifennu'r geiriau hyn, pen o 2:6. I fod ef ar ffyrdd Duw, ni chyfrifodd bod cydraddoldeb ar Duw yn beth i'w gipio. Ond fe'i gwacaodd ei hun gan gymryd ffyrdd ceithwas a dyfod ar wedd yno. O'i gael ar fydd dyn, fe'i daros stynnodd ei hun gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar glod. Mae Paul yn dweud fyna, mae'r un agwedd oedd yn yr arglwydd Iesu Grist. Pan fath o'r nefoedd i'r byd, wrth iddo fe dyfu, ac wrth iddo fe fynd i'r groes. Yr un Iesu, gostyneiddwr, gwasanaeth, gwyleiddra, cariad, amynedd, hunanabeth, tosturi, trigarad. Dyma pwy yw Iesu. Ac mae'r ffaith bod yn Nadolig mewn un ysgrif drosodd ddim yn newid hynny. Yr un Iesu yw heddiw ac oedd ddoi heddiw ac yn dragowydd. A felly ni ddim yn anghofio Iesu. Ni ddim eisiau dweud, wel, fe mae'r Nadolig wedi dod i ben, na. Achos dyw Iesu ddim yn newid. Fe ddaeth yn ddyn, a fe fydd yn ddyn fel ni am byth. Yn ei bersonau, yn ei gymeriadau, dydy ddim yn newid. Ac eto, ni ddim fod i stopio fyna, dyn ni. Ni ddim fod i aros fel petai just gyda y geni, just gyda'r presed, just gyda'r doethion a'r bugeiliad a y cwbl arall. Na, mae'n fwy i'w ddweud, a mae hynny'n dod dros y mor glir yn dydy. Dim amser dyn ni edrych yn fanwl ar y disgrifiadau, ond jyst sylwch ar rai o'r pethau mae Ioan yn dweud am Iesu. Ac yn 5, Iesu Grist, y tist ffyddlon, y cyntaf anedig o hiwrth y meirw, llywodraethwr brenhinoedd y ddeiar, yr hwn sydd yn ein caru ni ac anrhyddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed. Ar y 7, wel, mae'n dyfod gyda'r cymylau,
Bydd pob llygad yn ei weld ar rhai trywannol. A bydd holl lwyth ar ddeiar yn galaru o'i blegyd ef. Boed felly, amen. Mae fi yw alpha ac omega, mydd yr arglwydd. Yr hwn sydd a hwn oedd a'r hwn sydd i ddod yn holl alluo. Ac yna'r disgrifiad yn adnod 13 ymlaen. Iwan yn gweld un fel mab du. A'i wisg yn cyrraedd hyd ei drafod, a gregus aer am ei ddwyfro. Roedd gwallt ei ben yn wyn fel gwlan, cyn wyned ar eiddo, a'i lygaid fel fflam dan. Roedd ei draed fel pres gloiw, fel petai wedi buro mewn ffwrnais a'i lais fel sŵn llawer o ddyfroedd. Yn ei lawdder oedd ganddo 7 seren, o'i enau roedd cleddyf llyn da'i filiog yn dod allan. Roedd ei wyneb yn disgleirio fel yr haul yn ei anter. Pan welais ef, syrthiais wrth ei draed fel un marw. Gosododd yntau ei lawdde arnaf a dwedodd paid ag ofni, mae fi yw'r cyntaf a'r olaf a'r un byw. Fi'n farw, ac weler oedd yn byw byth bythoedd, ac mae gennyf allweddau marwolaeth a heibys. Bydd yr un Iesu yw e, ond ma'n y fwy i'w ddweud yn does. Oherwydd dyw e ddim yn fabu mewn cryd mwyaf. Mae e wedi tyfu, mae e wedi cyflawni y gwaith ddaeth e i'w wneud, mae e wedi gwaredu ei bobl o'i pechodau trwy ei waed, mae e wedi marw, ac mae'n fyw. Mae'n teyrnasu. Mae'r disgrifiadau yma yn heiddi'n sylw ni, yn heiddi'n amser ni. Gai anwch chi fynd ôl am y fyrio. Hyn i'n clywed am i wisgo, i wallte, i lygaid, i draed, ei lais, ei air, ei wyneb a'r cwbl oll. Mae'n ryfeddol. Mae'n ogoneddus. Mae'n frawchus. Pan faith y doethion at y plentyn Iesu, ni'n clywed bod nhw wedi syrthio i lawr a'i addoli ac oedd hynny'n iawn. Dyna oedd yr ymateb cywir iddyn nhw. Ond mae'n hyn wrth i Ioan weld yr arglwydd Iesu yn ei holl ysblander, mae yr un oedd yn nabod Iesu mor dda, mae yn syrthio wrth ei draed fel un mawr. Chod y perygl yw, os ni just yn aros gyda'r Nadolig, os ni gweud, I wish it could be Christmas every day, a just yn aros fyna wrth y presau fel petai, y perygl yw bod ni'n gallu mynd chydig bach yn sentimental. Mae'n bwysig, mae'n holl bwysig bod Duw wedi dod yn ddyn. Mae'n holl bwysig bod wedi dod yn wan ac yn dlawd, a wedi rannu yn ein galar a'n gofid ni. Mae'n holl bwysig bod e'n gallu cyd yn deimlo â ni, bod e'n frawd i ni. Ond os ni'n aros fyna a fynd yn symud ymlaen, ni'n anghofio y darlun mwy. Ni'n anghofio sut mae Iesu nawr. Dwi ddim wedi newid o ran I gymeriad, mae dal I fod yn llawn cariad a thosturi, ond nawr I ni weld yn ei ogoniad. Mae wedi cwblhau ei waith, mae'n gwisgo nawr nid dillad babi. Dwi ddim chwaith yn gwisgo'r cardachen ac cafodd ei roi amdano fe yn y bedd, mae'n gwisgo gwisg a'r choffeiriad. Lawr i'w draed. Mae wedi cyflawni ei waith. Mae wedi aberthu ei hun. Mae wedi atgyfodi. Mae wedi trechu marwolaeth. Mae yn teyrnasu. Mae ganddo fe bob awdurdod. Mae ganddo fe'n allweddu I marwolaeth. Un dydd fydd pawb yn gorfod ymddangos ger ei fronau.
Ac yn y dydd hwnnw, yr ymateb, bydd i daflu'ch hunan ar wal. A mae eisiau ni gofio hyn. Mae eisiau ni gofio sut mae e nawr. Peidio a mynd o'r sentimental. Mae yna rhywbeth hyfryd yn does am meddwl am yr arglwydd Iesu fel babi. Mae yna babi bach yma yn yr Oedfa. A chi'n meddwl, waw, y gwaredwr fel yna. Mae'n anhygoel. Mae'n rhyfeddol. Ac eto, mae'r un ni'n clywed amdano fan hyn. Yn rhyfeddol. Dyma'r un i ni yn ei adnabod. Un grymus, un netho, un sydd i'n gallu hyd yn deimlo am ni, ond un sydd yn gallu cario ni hefyd. Beth sydd ganddo fe i ddweud wrth ei was Ioan? Wel, yr un geiriau ni wedi clywed mor aml yn hanes y geni, nag yw e? Paid ag ofn. Paid ag ofn. Mae'n un ysgrifennu, ni'n gallu deall pam bod pobl eisiau aros gyda'r Nadolig, aros gyda'r baba ni. Os mae'n rhywbeth llawer fwy cysurus am y syniad yna. Ond os i ni yn dod ac yn esau mewn ffydd at yr un Iesu yma, os i ni'n dod ac yn ymostwng o'i flaen, os i ni'n dod gan edif ar ddau am ein pechod a rwy'n ffydd ni ynddo fe, i ni'n gallu nesau at o fe yma yn ddiofn. Yn gwybod bod mae e troso ni, mae e o'n plaid ni, mae e yn ein caru ni, mae wedi rhoi ei fywyd e troso ni, a fe fydd e yn rhoi pob dim sydd ei angen i ni. Mae'n ddydd San Steffan. Mae Nadolig drosodd ac eto dyw e ddim drosodd. Fel Cristnogion, i ni'n mynd ar Nadolig gyda ni. Ni ddim yn aros fyna, ni'n cario fe gyda ni ac yn mynd at yr orsedd. Gorsedd gras mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Wel, diolch i dda. Amen. Amen. Mae ganddo ni garol arall o rhywun wedi dechrau dweud brif ond sy'n clywed beth oedd yr un, sori. 62, diolch. 62. Wele, cawsom y Meseia. Cyfaith gwerthfawroch Caerdydd, dar fi Moses a'r proffwyd i ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw gwir fabdydd, ffrind a ffrynwr dynol fyw. Na ni sefyll i gam.
Anyway, diolch. Ie, brodyr, dewch, llawen hewch. Diolch o'ch iddo beth nath ewch arglwydd, mae gennym ni gymaint o le i ddiolch. Ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gofyn yr awr arglwydd am y ti'n helpu ni i beidio a bod ag golwg rifa, golwg cyfangedig o'r arglwydd Iesu. Ie, arglwydd ni'n diolch am y Nadolig a'r cwbl i ni wedi bod yn ei ddathlu. Ond arglwydd, helpa ni hefyd i godi yn llyged ni ac i weld yr arglwydd Iesu yn awr, yn ei ogoniant, yn ei ysblander, yn ei fawrhydu a'r cwbl arglwydd mae yn ei roi i'w bobl o arglwydd. Ni'n diolch am hyn. Ni'n gofyn i bod ydi gyda ni nawr arglwydd, i parhau gyda ni ar hyd y dydd hwn yn yr wythnos i ddod. Diolch bod gennym ni arglwydd a gwaredwr sydd yn gallu cydymdeimlo â ni, sydd yn abl hefyd i'n cadw ni ym mhob sefyllfa. O arglwydd, helpa ni yn y dyddiau nesaf yma i chwilio am gyfleoedd i sôn am y gwaredwr wrth effaith os gweli di bod yn dda. A mae'n bod ni'n gofyn yn ei enw a'i heiddiant. Amen.